Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve maˇ puiˉ maˇ ceuˬ htawˇ yawˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ g'awˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na shaˍ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 4. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 4. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo le, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngeh chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o tuꞈ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ liꞈ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo le, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve tehꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ mehˆ teˇ maˬ cawˬ lawˬ le. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve k'oˆ ve liꞈ mehˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ nu liꞈ mehˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, hkanˍ g'aˇ ve tehꞈ, hkanˍ g'aˇ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ puiˉ ve cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh le, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui suh g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ le, g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ le, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ Yaˍkoˆ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo le chi hk'e k'oˆ taˍ ve lawˬ le. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh tuꞈ ve hkanˍ ve le, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ htaꞈ peu chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ha lehˬ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ jaw meuˬ jaw ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ceˇ le. Lawˇ nyi ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo le a shu chehˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ na g'a ve pa taw, chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, ha lehˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ le, suhˍ ve hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo a shu chehˇ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ le yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve dawˇ law kuiˬ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'o, ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a le. Chi lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ hkuiˉ peuˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na g'a ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ le, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw leh, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh le, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, nyi ma peꞈ hkuiˉ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ piˇ ve a shuˉ a ngaˬ nyi k'o le. Hk'e k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ le. G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve leh, nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a tcuhˉ nyi sheˍ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ ga piˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le k'oˆ k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ peu piˇ ve yoˬ. Aˬ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le, nawˬ htaꞈ peu piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi g'aˇ suh le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ le. G'uiˬsha suh aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui ve bon lawˬ jawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na laˇ ve le. Chi g'aˇ suh dawˇ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, a htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha chaw nawˬ htaꞈ peuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ peuˬ piˇ taˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma na g'a le k'oˆ k'o, le, yeunˇ hkanˍ ve g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, le, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ ve, lawˬ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve chi htaꞈ tawˍ daꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve law. Hk'e k'o, ngaˬ hui tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ laˇ k'o le, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ ve dawˇ nyi, dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ g'a k'oˆ ve law k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ mawˬ la ve le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peuˬ suh g'uiˇ hpeuˇ tuˬ le, a laˬ, kawˆ tuꞈ ve teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh g'uiˇ hpeuˇ tuˬ ve aꞈ tiˉ g'a mawˬ ve naˉ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve suh aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve le k'oˆ k'o, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ laˇ k'o le, G'uiˬsha suh hpeuˇ tuˬ maˇ k'oˆ law. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, tawˍ daꞈ sheˍ k'oˆ taˍ ve law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ g'a hpfuhˇ laˇ k'o, ngaˬ hui suh g'uiˇ hpeuˇ tuˬ teˇ dawˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ laˇ k'o le, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ shaˉ lawˬ yuˬ sheˍ le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, tawˍ daꞈ sheˍ k'oˆ taˍ ve law le. Hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ lawˬ yuˬ leh tawˍ daꞈ sheˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve law le. Chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ le, kanˉ chi htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ. Hkriꞈ ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chaw le, aˬ ma te chehˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ g'euˆ piˇ chehˇ ve le. Awˬ g'euˆ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ le, kanˉ chi htaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui tcuh yaˇ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le, shaˍ ve hk'e yoˬ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve le. Tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ naˉ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬ henˇ ve maˇ k'oˆ le, miˬ paˆ haˉ paˆ iˉ kaˆ lonˉ ve htaꞈ taˍ leh, chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ sho maˇ jaˇ-oˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh ngaˬ hui htaꞈ le maˇ yuˬ peuˬ laˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ yanˇ venˇbaˆ taˍ hkawˇ ca la ve chaw yaˇ suh teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ laˇ k'o le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha chaw k'oˆ taˍ ve le, aˬ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ le, ga laˇ shehˍ hpaˇ peu laˇ-oˬ ve yoˬ le, nawˬ htaꞈ peu laˇ peuˬ ve yoˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve law. Hk'e k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ laˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui suh le, G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ lawˬ yuˬ leh, aˬ ma g'a te tuˬ le k'o, tawˍ daꞈ sheˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ suh g'uiˇ hpaweh ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh le, awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, yeunˇ hkanˍ taˍ sheˍ, tawˍ daꞈ sheˍ k'oˆ ve law. Hk'e k'o, chi ve hk'awꞈ nawˉ pawˆ laꞈ shu chehˇ ve le, G'uiˬsha chehˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a ciˉ k'awꞈ nyi nyi teˇ hkui ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Superman hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ce le. Superman k'oˆ ve, awˬ ha hk'aw k'o le, Superman k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui chaw htaꞈ ga piˇ ve le, a yawˇ suh power k'oˆ, power k'oˆ ve le, cawˬ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ yanˇ k'awꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui Superman kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ maˇ g'a ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Le naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ cawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ le, oˇ haiˬ puiˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve miˬ paˇ haˉ paˆ laˇ k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a shu k'ai maˇ-oˬ. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ le, ga laˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ le, a laˬ ve awˬ ha ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu ga laˇ g'a ve le. a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh le g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ yanˇ, a laˬ, ngaˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ le, teˇ hkui awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ nyi gaˇ htaˇ, a shu kaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca chehˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, miˇ yaˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu kaꞈ maˇ k'oˆ le, haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui suh g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o haiˬ kaꞈ haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le G'uiˬsha htaꞈ peu chehˇ tuˬ teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve awˬ yanˇ, nyi ma kaꞈ huiˍ jaˇ le, chaw kaꞈ huiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, nyi ma kaꞈ huiˍ, chaw kaꞈ huiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'ai chehˇ le k'oˆ k'o, hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ le hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ hpaˍ le, awˬ chawˇ maˇ moˍ le, laiˉ hk'awˇ k'o g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hkui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw tiˉ le a shaꞈ g'a shuˉ k'ai ve mawˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ k'ai-oˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ ceuˬ yaˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui suh aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mehˉ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ paˇ lo a shu chehˇ le, G'uiˬsha chehˇ-oˬ le, G'uiˬsha chehˇ-oˬ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ le, te laˇ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ hkui awˬ ceuˬ yaˇ ngaˬ hui lehˬ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve maˇ heˆ k'o lehˬ, g'aˇ va kuiˬ teˇ tsuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, a laˬ, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ va kuiˬ a ca maˇ mawˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ taˇ leuˆ piˇ le. Ngaˬ G'uiˬsha chaw ga laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hk'aw hk'e te dawˇ chehˇ le. Nawˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo dawˇ law kuiˬ ehˉ teˇ hpaˍ paˆ k'ai leh nyi ma luˬ chehˇ laˇ? Awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ nyi sheˍ le. Dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve zuhꞈ maˆ a mehˉ k'ai chehˇ laˇ? Mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai chehˇ ve, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ k'awꞈ nyi k'o le, chaw chaw dawˇ law kuiˬ maˇ chaweh mehˉ k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw kaꞈ nyi ma kaꞈ huiˍ jaˇ chehˇ laˇ le. Htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ hk'a shuˍ shuˍ, huiˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ a heˆ laˇ le. Hk'e k'o nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu kaꞈ huiˍ jaˇ ve chehˇ ve chaw, huiˍ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ yaˇ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ, na g'a tuˬ loˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ huiˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. A laˬ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ suh piˍ jaˇ chehˇ-oˬ k'oˆ chehˇ-oˬ laˇ? Teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ lehˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le, အကောင်းဆုံးအရာ daꞈ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu aˬ htoꞈ ma te taˉ-oˬ le. Hpuˇ jaˇ-oˬ, mawˬ jaˇ-oˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. A laˬ, awˬ ceuˬ yaˇ daꞈ htaˇ k'o ngaˬ hui shu daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ jaˇ taˉ-oˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ gaˇ jaˇ. A laˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ yaˇ k'awꞈ nyi k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ shu hpehꞈ gaˇ jaˇ kaꞈ le, ngaˬ shu dawˇ law kuiˬ zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai chehˇ-oˬ naˉ. Hk'e k'o, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ dawˇ law chehˇ ve kaꞈ, chi ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ le nyi ma suhˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ga laˇ ve, ga laˇ chehˇ k'o, ngaˬ dawˇ law kuiˬ dawˇ law taˍ ve awˬ ti lo kaꞈ, dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ le co co maˇ yeˬ ce, co co maˇ cawˬ, co co kaꞈ yeˬ chehˇ maˇ g'a. A laˬ, chi ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ-oˬ ce le, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ-oˬ. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi suhˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hpanˍ k'ai tuˬ sheˍ-oˬ le. Shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi awˬ nyi suhˍ maˇ jaˇ sheˍ a laˬ. Yaꞈ nyi peuˬ-aˉ k'o lehˬ, Teˇ haˉ hk'aˬ k'o shawˉ pawˍ ve awˬ nyi suhˉ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ le, k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, fighting le, ngaˬ suh awˬ g'aˇ yuˬ a taꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'a hpanˍ k'ai tuˬ awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ haˉ le maˇ jaˇ sheˍ. Hk'e ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ suh le fighting le, bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ a taꞈ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ maˇ shiˍ le. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ maˇ te chaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shawˉ pawˍ le aˬ ma g'a te tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi le. Shawˉ pawˍ aˬ ma g'a te tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi. Chaw yaˇ lehˬ le, shawˉ pawˍ aˬ ma g'a te tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ dawˇ gaˬ ve, maˇ te chaˇ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ nyi le, caˉ leh a shaꞈ teꞈ gaˇ sheˍ dawˇ k'o-e le, shawˉ pawˍ awˬ pon le awˬ g'aˇ yuˬ leh law taˍ-oˬ le. Shawˉ pawˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi sheˍ, law taˍ sheˍ k'oˆ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ k'oˆ ve htaꞈ le, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo le, kawˆ tuˬ leh dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ le, ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, kawˆ tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai piˇ sheˍ mehˍ le. Daꞈ la piˇ sheˍ le, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, hk'e k'o, pyawˬ sha piˇ le, dawˇ sha piˇ, chehˇ sha piˇ mehˍ. Hk'e loˍ ve awˬ pon teˇ ceuˬ le le biˇ la piˇ-oˆ le, teˇ ceuˬ le le biˇ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ, chaw yaˇ suh dawˇ hk'e maˇ hpehꞈ la k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, nyi ma luˬ jaˇ la ve yoˬ le. Aˬ htaˇ k'o k'ai peuˬ hk'a shuˍ shuˍ le, nyi ma peꞈ hk'oˆ lawꞈ lawꞈ k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma te la ve le. G'uiˬsha htaꞈ deˇ gaˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hawˬ leh venˇbaˆ taˍ hkawˇ ca gaˇ la ve yoˬ. Sa pa taw htaˇ G'uiˬsha tawˇ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ gaˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ peu piˇ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ peu piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, bon lawˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ le. Bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ. Aˬ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ htaˇ nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui suh biˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te tuˬ yeunˇ hkanˍ leh lawˇ taˍ sheˍ, awˬ g'aˇ yuˬ taˍ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui le te le le htaˇ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ yanˇ hk'aw lo le awˬ g'aˇ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ le, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo le, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ k'ai piˇ sheˍ mehˍ k'oˆ leh, ngeh chaweh ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh le bon lawˬ taˇ shaˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Yeunˇ hkanˍ g'a tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ la g'a tuˬ ngaˬ hui nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu pa laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui jaw k'ai ve maˇ heˆ leh, tawˍ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui tawˍ daꞈ k'a puiˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hk'aw tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ leh, laꞈ mehˍ laꞈ sha kawˆ tuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hteh k'awꞈ lawˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ yeˬ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ bon te laˇ sheˍ. Awˬ bon k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Bon lawˬ bon hkawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ pa ve htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.